Katon ake naton aibiribir imbaa nagira olosho lang aimaa tenkaraki olameyu otasapuka. Naa kamaa kanisa tena rishata olameyu nyoo ishaa neas? Meishaa nikigira aitirring'a ake nikirura toonkang'itie toonkajijik ang egira olosho egira olosho aimaa enyamali naba inji. Agira aishiraki kanisa ajoki enyoito amu mekure aa erishata ena nairurai, etaa erishata ena nainyototoi aomon Enkai ajoki metapaliki iyiook. Etejo bibilia olaitoriani ninye oirriu olameyu tenkaraki netanya iltung'anak ening Enkai. Ee nirriu Enkai olameyu pee eiteng'en iltung'anak imbaa naaje. Kanisa enyoito ematoomon Enkai metapaliki olosho, ematoomon Enkai metapaliki iyiook tenkaraki intokitin naasita iltung'anak. Kumok intokitin naapoito mususi intokitin naasita iltung'anak tenkop ee inepu oltung'ani otii atua enkaji Enkai kake eloito alo aing'oru mali tooloibonok nilo oloito iloibonok alo aing'oru mali. Eiba Enkai imbaa naijo nena. Nepuo irkulie aishooyo inkera enye, nepuo irkulie iloibonok peepuo aatum intare, peepuo aatum inkishu. Negira ake Enkai aing'or te keper neitu eshipakino Enkai kuna baa. Nidol iltung'anak otii atua kanisa negira aaloloito inepu isinkan natii atua enkaji Enkai neloloito nees intokitin nemeishaa, meisiligayu tiatua irmareita lenye. Intokitin naijo kuna ing'orita Enkai neitu eshipakino. Naa ina anaa enayau osimeri agira aishiraki olosho, agira aishiraki kanisa Enkai ajoki enyoito maitashito kigira ajoki Enkai tapaliki iyiook. Etejo bibilia nchere tenirridu iltung'anak lainei lelo laa enkarna ai eipotieki nejo neirugo neirugu inkomomi enye airugokino Enkai nejo nening ninye Enkai ina omono. Enyoito isinka le Nkai, enyoito noo mama, enyoito loo mpapa, enyoito irkijanani ee ata iyie logira aing'or ena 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 video inyio maishiraki olaitoriani, matiaki Enkai metomitu olosho. Imbaa naagira aapuo dukuya etaa kepuo intoiwuo isukuulini aing'oru endaa, mekure etii intokitin, etuata apa inkishu pookin. Etaa piisikaki sukuul apuo aing'oru endaa. Kaji egira olosho alo? Ore kanisa entoki naishaa neas naa peinyototo aishiraki Enkai. Ninyototo iltung'anak apaash eng'oki. Mekure oshi taata elikini iltung'anak eng'oki, etaa keelieluni peetoni tiatua kanisa. Keishaa ninyototo sinche le Nkai aliki iltung'anak eng'oki wazi. Teniloloito naa keishaa nikintasheyieki, tenias entoki naje, wenkae kiba sii naiputa iltung'anak. Ata etii atua kanisa eeta enkiba, yani Watu wamekuwa na chuki sana. Ore kuna tokitin naa kiba Enkai. Olosho le papa o yieyio, ematushukokinoto Enkai peetum Enkai atareto nedamu olosho. Mikitamayiana Enkai oleng, mikinchoo Enkai omom, tarasai tolmarei lino naa meishoo iyiook Enkai enchan. Mary Supet e Leshao nayau osiligi.